Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Jadi selamat menyertai program baru saya, yaitu program ulang kaji dan pemanasan badan. Buku ini, okay, Dr. Lee's Method Grammar Level 1. Jadi sekarang kita sedang membuat 38 bab dari buku ini. Tetapi soalan-soalan yang terdapat dalam buku ini tidak sama dengan soalan-soalan di papan putih. Jadi bererti jikalau kamu mempunyai buku ini, maka kamu sedang membuat kali kedua, latihan untuk kali kedua, ulang kaji untuk kali kedua sebelum buku saya yang kedua itu keluar. Sebelum buku saya yang kedua keluar. Maka sekarang kita sedang membuat ulang kaji dan memanaskan badan kita untuk menghadapi book 2. Saya tengah membuat, belum siap lagi. Okey? Tak tahulah. Kadang-kadang saya berasa malas. Kadang-kadang saya kesuntukan masa. Kadang-kadang berasa stres jikalau buat semua dalam satu kali. Semua buat dalam satu masa berasa stres. Jadi saya tak mau stres lah. Saya tidak stres. Sebab saya atur masa saya. Jadi masa yang lebih untuk membuat buku, untuk mengeluarkan soalan di buku. Supaya saya tidak berasa seolah-olah saya mesti buat ini, mesti buat itu. Saya agih masa dengan baik. Masa saya diagih dengan baik, di antara mengajar, membuat persediaan untuk kelas saya yang kekal sepanjang tahun. Sementara itu, saya membuat night video macam sekarang, sesuatu yang saya sangat suka. Dan saya lebih suka lagi untuk live stream, di mana saya boleh jumpa dengan subscriber saya sangat suka. Dan masa yang lebih, saya akan buat buku begitu. Jadi saya berharap, saya rasa okey lah, boleh buat tahun ini keluarkan buku kedua. Okey. So sementara kita tunggu saya keluarkan buku kedua, book 2, maka sekarang kita ada masa untuk membuat ulang kaji supaya kamu mempunyai asas yang kukuh apabila menghadapi level 2. Begitu. Seperti saya telah buat penerangan sebelum ini. Buku ini level 1. Ada 38 bab, 38 chapters. Sebab itu masa saya membuat ulang kaji, masa saya membuat mengajar buku ini di papan putih dan sudah muat naik dalam YouTube channel saya. Di dalam ada 38 bab. Dan 38 bab ini saya gunakan cabaran 38 hari. Maksudnya satu hari satu bab. Buku ini 38 hari siaplah, habislah. Dan saya telah buat naik setiap soalan dalam YouTube channel saya. Dan seperti saya pernah terangkan, 38 bab ini akan ikut kita sampai ke tahap tertinggi. Sebab 38 bab ini paling penting, paling penting, utama. Jadi setiap level dia akan keluar 38 bab ini. Dan setiap tahap tambah beberapa bab sahaja, sebab bagi saya kalau lengkap sekalipun tidak lebih daripada 45, paling-paling pun 50 bab itu saja. Mustahil ada 100 bab, 80 bab, tidak ada. Yang 38 itu memang sudah. Kalau
38 bab ini ikut kamu sampai ke tahap tertinggi, maka kamu pun sudah menguasai grammar. Okey? Baiklah, saya ke bab ke-18, kita tinggal 20 bab lagi. Sebab saya ikut setiap bab ini saya ikut level 1, tetapi soalan tidak sama sahaja. So, the verb to be. Sebelum video ini, saya ada mengajar kamu. The verb to be ialah am is are. Tetapi the verb to be bukan sahaja am is are. The verb to be juga was dan were, masa lalu. So, saya bawa kamu, kita mengulang kaji. Di dalam grammar, English grammar, kita ada 7 ganti nama. Apa dia? I, you, we, they, he, she, it. 7 ganti nama. Dan grammar kita mengelilingi 7 ganti nama ini. So, untuk you kita guna were, untuk we kita guna were, untuk they kita gunakan were, masa lalu. Untuk I kita guna was, untuk he kita gunakan was, untuk she kita guna was, untuk it kita gunakan was. Jadi biasanya I, you, we, they satu keluarga, he, she, it lagi satu keluarga. Tetapi untuk was dan were ada lain sedikit. You, we, they satu keluarga, I, he, she, it lagi satu keluarga. Maka kamu lihat yang special ialah I. Sebab I biasanya dengan you, we, they. Untuk was dan were tidak. Untuk was dan were dia pergi ke sebelah he, she, it. Jadi kamu mesti ingat. Dan kita gunakan was dan were untuk apa? Nombor 1 sudah lalu. Nombor 2 kita guna was dan were untuk nouns, kata nama am, yaitu orang, binatang, benda, dan tempat. Nombor 2 kita gunakan was dan were untuk past continuous tense, yaitu was ing, were ing. Contoh, was eating, were eating. So, di sini was maksudnya ialah. Example, my sister was a housewife, but now she is a teacher. Contoh. Maksudnya kakak saya ialah. Yang was itu ialah. Dan she was eating. Yang was ini artinya sedang pada masa lalu. Ataupun were pada masa lalu. Okey? Jadi masa lalu sedang melakukan sesuatu perkara, kita guna past continuous tense. Maksudnya perkara itu sedang berlalu pada waktu yang lepas atau waktu yang lalu. Contohnya semalam atau kemarin saya nampak kamu. Waktu saya nampak kamu, kamu sedang makan. Jadi kamu belum habis makan. Saya mesti cakap apa? You were eating when I saw you. Sebab kamu belum habis makan. Kamu sedang makan. Tetapi sudah lalu. Maka kamu guna apa? You were eating. She was eating when I saw you. When I saw her. Jadi di sini he, kalau he kita guna was. So he was a clerk before he became a supervisor. Okay? Jadi sebelum itu dia supervisor, sekarang dia supervisor, sebelum itu dia seorang kerani. We kita guna were. Jadi we were studying when the bell rang. Artinya kami sedang. Yang were itu artinya sedang. Was di sini maksudnya ialah. Jadi kami sedang belajar apabila loceng bunyi. Maksudnya waktu loceng bunyi kami masih belajar. Belum habis belajar dalam kelas. She was resting the whole afternoon. Was ing maksudnya past continuous tense. Melakukan sesuatu perkara pada masa lalu
sedang melakukan. Jadi dia sedang berehat, tapi di sini maksudnya sepanjang hari. Maksudnya perkara itu berterusan, tidak berhenti. Berterusan, terus. Tapi masa lalu. You were sitting here when I came. You kita guna were. Jadi you were resting, you were sitting here when I came. Maksudnya apabila saya datang, kamu sedang duduk di sana. Masa lalu, kemarin saya datang, saya tengok, kamu sedang duduk di sana. Kamu belum berdiri, masih duduk waktu saya sampai. Maka sedang duduk itu were sitting. It was meowing all night. Di sini kucing. Meowing, meow. Jadi all night, sepanjang malam berterusan meow. Tapi sudah lalu. Kalau sudah lalu kita harus gunakan was ing. Jadi was meowing. Kalau banyak ekor kucing memang were meowing. They gunakan were. They were from Penang before they moved to Kedah. Maksudnya mereka berasal dari Pulau Pinang atau mereka berasal dari Pulau Pinang dan sebelum mereka berpindah ke Kedah. Maksudnya sekarang di Kedah tapi sebelum itu di Pulau Pinang. They kita guna were. I was a teacher before I got married. Di sini saya ialah seorang guru. Di sini was maksudnya ialah. Tengok. I kita guna was. So saya ialah seorang guru sebelum saya berkahwin. Oke, jadi saya ulang kaji. Di dalam grammar ada 7 ganti nama. I, you, we, they, he, she, it. Kemudian kalau masa lalu, I, he, she, it kita guna was. You, we, they kita guna were. Kemudian was dan were masa lalu digunakan untuk dua. Di sini, ikut sini. Untuk dua keadaan. Nombor satu digunakan untuk kata namaan. Untuk bermaksud ialah. Was ialah, were ialah juga. Ialah orang, binatang, benda ataupun tempat. Dan was were yang kedua digunakan untuk past continuous tense, yaitu was eating atau were eating. Maksudnya di belakang was dan were tambah ing. Dan ia bermaksud apa? Sedang berlaku pada masa lalu. Past continuous tense. Dan ingat, you, we, they satu kumpulan. Were. I, he, she, it satu kumpulan. Was. Oke? Begini sahajalah. Ini dipanggil the verb to be, was dan were masa lalu. Oke? Jadi saya harap kamu paham. Baik, di sini mungkin kamu tidak nampak dengan jelas, terutama di sebahagian ini karena ke lokasi lampu. Sebenarnya lampu di sini, lampu di belakang, tetapi dia reflect, dia reflect. Jadi kita tengok sini agak terang, tidak nampak perkataan. Tapi memang sudah tahu buku saya yang kedua itu dalam proses lah, sedang menulis. Dan video saya yang kedua, video yang pertama memang saya sudah muat naik di YouTube channel, How to Prepare Well for Exams. Bagaimana menyediakan diri dengan baik untuk menghadapi peperiksaan. Tetapi ini sesuai juga digunakan untuk apa-apa saja, bukan sahaja peperiksaan. Mungkin untuk kuliah, untuk assignment, untuk kerja. Macam saya, setiap malam pun saya sedang membuat persediaan yang baik. Sebab keesokan hari saya mesti mengajar. Jadi saya buat persediaan. Jadi saya pun mesti tahu taktik dan teknik. Saya pun mesti agihkan masa saya dengan baik. Supaya saya boleh buat persediaan untuk kelas keesokan hari. Saya mesti mengajar. Di samping itu saya buat naik video. Saya mesti buat
buku saya. Jadi mesti agihkan masa dengan baik. Oke, so ini boleh menonton jikalau kamu ingin. Saya syorkan kamu menonton juga supaya boleh dapat sedikit idea, supaya seperti saya cakap tadi, kita tidak berasa terlampau stres. Tiba-tiba banyak kerja, kesuntukan masa macam mana. Nah, jikalau kita pandai agihkan masa, kita tidak akan begitu. Dan yang tips to prepare for exams dalam bahasa Melayu. Jadi mungkin kamu akan berminat menonton bahagian Melayu sebab ada bahasa Inggris juga, tetapi itu untuk jualan. Jadi yang YouTube channel saya kamu boleh menonton dengan gembira, okay? Dan ada lagi satu, untuk hujung bulan ini saya akan buka kelas online baru, Speaking, Reading, Grammar, Make Sentences. Bulan Julai saya telah mulakan 2 kelas baru. Satu itu di Reading dan Grammar bersama-sama, dan lagi satu Grammar sahaja. Itu untuk bulan Julai. Jadi hujung bulan ini saya buka lagi kelas. Jadi jikalau kamu berminat, bolehlah WhatsApp kepada saya 019-7878-299. Dan kamu juga boleh WhatsApp kepada saya jikalau ingin membeli level 1. Sebab setakat ini ada juga orang yang bertanya saya, masih adakah book 1, level 1? Boleh beli kah? Boleh beli, tetapi masalahnya sekarang kerana ada PKP, PKPD, jadi kilang-kilang penerbit dan pencetak buku tidak buka, tidak boleh beroperasi. Sebab itu tidak dapatlah mencetak buku. Saya sudah kehabisan stok, tiada sudah. Jadi jikalau kamu ingin membeli level 1, kamu WhatsApp kepada saya dan tempa dahulu, order first. Kemudian saya pun sama juga, saya order dengan pencetak buku, kedai kilang atau syarikat pencetak buku. Mereka cakap sama seperti saya cakap sekarang. Mereka cakap, kamu boleh order dululah, nanti kilang buka, kami mencetak, kami bagi tahulah. So sama juga saya beritahu kamu, jikalau kamu ingin membeli book 1 atau ingin menyertai kursus online, WhatsApp kepada saya lah. Order first, order dulu. Apabila buku sudah dicetak, saya akan umumkan atau saya akan maklumkan kepada kamu melalui WhatsApp juga. Jadi masa itulah kita boleh buat urusan di WhatsApp. Oke, jadi saya harap kamu suka akan kursus tadi, dan saya berharap kamu akan like, share, dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video-video yang akan datang. Selamat tinggal.